Tufa atu pē fakatapu, kae toe fakahoko atu e fatongia ʻo e ʻaho ko eni. Ko e hangē ko ia naʻa ku fakalea ʻanenai, ko e tuʻunga ʻo e tauʻolunga ʻa Vanessa, pea mo hono tekiteki e ʻaho ko eni ko e tola ʻe 2000, foaki pē mo ia maʻa hono ʻeiki māmā, Mele Vaka. PJ. Meʻa mai, fakamolemole, ʻe Mele, ʻo toʻo atu e kiʻi tekiteki ko eni ke tokoni pē kiate koe haʻo foki mai ki ʻAmelika. Neongo pē ʻoku lahi pē hoʻo tola ʻaʻau ia. ʻOfa atu. Mālie. ʻOku ke ʻomai he faitā, mou fakamolemole, he fakalōloa. Kole faitā, ke tuku muʻa ke toe tā e taʻalunga, koeʻuhi kae lava ʻo lekooti ʻene vitiō, he koeʻuhi kuo fihi ʻetau tulafale, ē? Kole ki homo punake, ke na ō mo kau he tulafale. Mālō. Sai pē. Melevaka, ʻa ia fakakakato e fatongia ko eni hono ʻofefine, Pesivaka. Pea ko ʻene hili pē taʻalunga ko ia, pea toe hoko atu ai pē ʻe Pesi fakakakato e taʻalunga ʻa Penihea pea mo Takivalu. Mālō ʻaupito Pesi. Maʻu pē Fasi. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua, ko e Tuʻi ʻAuniu ʻo langi mo māmani, ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo houʻeiki kae ʻumaʻā ʻa haʻa matāpule. Fakatapu atu Faifekau Pule, Sione Haʻalana, kae ʻumaʻā ʻa haʻa faifekau. Tapu mavahe foki ki he taʻahine birthday ʻo e ʻaho ni, Vanessa Taiala, ʻofeina ʻi muli ʻetau tuaʻā. Ko e fatongia ko eni, ko e fakalaulauloa tauʻolunga ʻa e taʻahine fahu, ko Mele Hepisipa ʻetau tuaʻā. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tauhi hao mai kitautolu ʻo tau aʻusia mai e ʻaho fakafiefia ko eni. Kae tuku pē muʻa ki he fefine tuʻa ni mo taʻeʻiloa ko eni. Kae teʻeki ke fakahoko atu e fatongia, ʻoku ou fie fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Sisipeli Manu. ʻOku ou maʻu hoa ki he kiʻi tamasiʻi ko Siosaia Tupuʻamanu, ko e foha ʻo Sione Maleka Manu, pea mo ʻOfaloto Tonga. Anyways, kātaki fakamolemole atu, ko au ko e vale he lea, pea ʻoku ou tohi pē ʻa e kiʻi meʻa ke u lea he ʻaho ni. Ko e fefine ʻe toko tolu, ko e lahi ko Pasepa, ko Kohifo, ko ʻAmelia, ʻa ia ko e grandma ia ʻo Taiala. Pea ko e siʻisiʻi taha ko Sisipeli, ʻa ia ʻoku ou fakahingoa ki ai. Pea ko e kuini e fāmili, ʻoku ʻikai ke puli ia ʻia Koleniasi mo e toenga e fānau. Pea ko e toe kuini pē ia he Tohi Tapu. Well, anyways, ka ko ʻAmelia, ne fanauʻi ai e tamai ʻa Vanessa ko Taiala, tamai ʻo Taiala. Ko Koloniasi Peini, ko e taʻahine fahu, ko Takivalu mei ʻAmelika, ʻoku tau kau fakataha ʻi he hoʻatā ni. Moala, mo Penihea ʻetau tuaʻā. Ko ʻetau tuʻanga, ko e 472 Ngokumi, ʻaofiʻaki ʻa e Fatuvalu. Ko hono kiekie, ko e Fuataga Toka 10, fakamolū ʻaki ki he Tonga Fā. Pea ko e tuʻuʻanga ʻo e taʻahine tauʻolunga, ko e 472 Ngokumi, ʻaofiʻaki Fatuvalu. ʻOku ʻi ai mo hono kato teu, ʻoku fonu mo e ʻū perfume. ʻA ia naʻe ngaohi ai maʻa hona kui. Mei ʻOvaka, Niua, ʻUtungake, pea mo London foki. ʻA ia ʻoku mou ngāueʻaki he ʻaho ni. Pea ko e pulupulu, mo e niti, ko e niti ʻemau fakakui. Pea mo ia mei Siamane. Ko e ʻū meʻa kotoa ko eni ʻe foaki ia maʻa e taʻahine birthday ʻi he ʻaho ni. Vanessa Taiala. Taiala. ʻOku ou kole atu DJ ke tā mai e kiʻi fasi, kae meʻa mai e taʻahine tauʻolunga. mou mai. Fetuku atu e ngaahi ʻatā kae hoko atu e fatongia, mālō. Mālō. Ko e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga ʻo e efiafi ni, ko e paʻanga ia ʻe 7000, pea ko e kole atu taʻahine birthday ʻaho ni, ke ke meʻa mai muʻa ʻo huʻi atu hoʻo paluni. Ko e meʻaʻofa eni mei he fānau pē ʻo e Fahu. Pea ko e ʻai pē ke mou ʻiloʻi, sai ke mou ʻiloʻi, ko e ongo tamaiki ʻoku teʻeki ke na maʻu hoa. They're from America, so please, ko fē fānau, ko Lisiate ena, fē Pesi. Ke na siʻi foki pē muʻa ki ʻAmelika Lahi ʻoku na foki atu mo ha hoa Kiwi kae taha. Mālō. Mālō ʻaupito, ko ia. ʻE ongo pē ʻoku ʻikai ke hū pale ai ʻa Taiala, kae tuku pē muʻa ki he foʻi ʻaho ni pē. Mālō, mālō e ʻofa. Kātaki mai Fasi, kae tā DJ. Thank you. kia Pesi kae ʻumaʻā e fahu, pea mo e lau e fatongia hoʻatā ni. Pesi, kātaki tuʻu ai pē kae hoko atu e tauʻolunga ʻa Takivalu pea mo Penihea. Kātaki, pea ko ʻene lava pē ia, ʻange leva e faingamālie ko ia maʻa e faifekau, Sele Mano mo e kāinga. Pea te u ʻange leva e faingamālie ʻa hoko ai ki he Potungāue Talavou ʻa Vanessa, he ko e meʻa ʻoku nau ʻoua ki ai. Sai, mālō DJ, tā mai leva. Ko mālō e tauʻolunga. Pea Amelia. Ko e ngāue te valo, ko e taimi ko e kau suka, ko e kau. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi kalotoa. Pea ʻoku ou kole ke fakamalumalu atu pē ʻi he ngaahi fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono fakatapu mai. Kae ʻatā mo au e faingamālie ko eni ke fakahoko atu homau fatongia. Taʻahine Paiaho, Vanessa Paiala, Feina ʻi muli Patuaʻa. Ko e tauʻolunga ʻi siʻo fangataha ʻi Masiva. ʻOku ke ʻilo pē ʻa e masiva mo ʻalu siʻo fangataha. Ko mau ʻi heni he ʻaho ni ke fakahā pē ʻoku mau ʻofa kiate koe. Fakahoko mai ʻo Moala Pekueli, pea mo hono fāmili, ʻoku ʻikai ke masi lava. ʻOku lahi ʻa Takivalu, ʻikai ke toe ʻi ai ha fāmili ʻoku lava mai ʻa Takivalu he ʻaho ni. ʻOku ʻofa lahi atu. Ko Penihea, pea mo hono foʻi hoa ʻofaʻanga ko au. ʻOku malava mai mo Tonga, ʻoku mai mai, ʻa toe fāmili. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ko e mau ʻofa pē, pea mo e kiʻi laʻi takapau ko eni, ke fakahā ʻoku mau ʻofa kiate koe. Ko e tekiteki ʻo e taʻahine tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 5000. Ko e tekiteki ʻo e tauʻolunga, kole atu pē ki he taʻahine Paiaho ke hoko atu ʻaki ʻa e ʻohu fononga ki he fonongaʻanga ʻoku ke hoko atu ki ai. Ko e siʻisiʻi taha ko Saia, Fīnau Lātū Tapuaʻa, ko e kau pē ko ia. Ko e tuʻuʻanga ʻo e taʻahine tauʻolunga, ʻoatu atu ʻa e maʻa taina pē ʻi tuʻa ʻofa. Mālō atu, fakamālō atu kia Peniheia mo Takivalu, fakamālō fakataukete ʻo Kolineasi. Hoko atu eni ko e tālunga e faifekau, kae siʻi ʻalu, kae meʻa. Hoko atu ai Potungāue Talavou, Tuliki ʻAmelika, fakatamai ʻa Kolineasi, pehē kia Monika, ko e ngaahi tālunga ʻoku hokohoko mai, mālō. Tulou atu pea mo e fānau mo e kei Tonga lahi ʻa e maʻa papa ʻi heni. Ka ko e kole muʻa, Vanessa, Taiala, ko Feina, Tapuaha, ke hūfanga he fakatapu ʻo hono fai. Kamataʻanga ʻo e kātoanga ko eni. Ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ko e kiʻi mokopuna pē eni ʻo Kolineasi, ko e hingoa ko Theodora Vakalahi. Ko e mokopuna pē ʻo Sele, ʻo Mōsese Manoa, mei Toafa ʻo nei, ʻa e Hala Siapi, ʻa e Funga Fale ʻAve Tanga. Ko ia ai, ʻoku ou kole atu pē, ʻoua muʻa toe ō mai ʻo tauʻolunga holo ʻi muʻa, kae ʻatā ke mamata mai e taʻahine birthday ke tauʻolunga e fai. Ko e toki tauʻolunga eni e fefine ko eni ha meʻa lahi pehē ni. Ko ia ai, ʻoku ou kole atu, ko e ʻofa ko ē ʻoku haʻi ʻa kitautolu, tau nofo ai pē mo ia mo e melino. Poaki mai, poaki, poaki talamonū Taiala, ʻaki ʻa e veesi mei Saame. Mālō muʻa mo e ʻOtua, ko ʻene tali ʻa e lotu ʻoku fai kiate ia, ʻoku ʻikai ke ne taʻofia ʻa e lotu ʻoku tau fai kiate ia, pea mo ʻene ʻaloʻofa ke feʻao maʻu pē pea mo koe. Mālō ʻaupito. Tā pasi. ʻOku ou kole atu kia Kolineasi Tautuaʻa ke meʻa mai ʻo kui e pale ko e kiʻi mokopuna pē ko eni ʻoʻona. Mālō ʻaupito. Mālō Tokaʻi. Mālō. Kole atu ki he Potungāue Ako ke fakaʻosi mai ki muʻa ni ke fai. Kole ke u hūfanga mei he fakatapu kuo ʻoatu. Kae ʻatā muʻa e kiʻi faingamālie ni ke fou atu e hala ʻa e Potungāue Talavou, ʻoku ʻi ai ʻa Taiala ʻi he efiafi ni. Kimuʻa ia ʻoku Taiala, ʻoatu e talamonū mei he fānau Potungāue Talavou, kae ʻumaʻā e faifekau ʻo e Potungāue. Koeʻuhi ko e vaʻa hala mamaʻo naʻe fononga ai ʻema moʻui, ʻo ke aʻusia mai e ʻaho ko eni. Hoko maʻu pē hokosia taʻu 21 e fānau Potungāue, ko e tā sīpinga mo e mōtolo ki he toenga kei ʻalu hake. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻemau talamonū ke ke koloa ia, ka masiva e Potungāue ia ke fakahoungaʻi taimi kotoa ke fai talangofua ki he ngaahi tuʻutuʻuni mo e polokalama ʻa e Potungāue. Koloa pē kuo foaki ʻe he faifekau he pongipongi ko eni naʻa tau kamata ʻaki ʻa e Saame mo e fakahinohino ʻa e tohi maʻatautolu. ʻIkai ha meʻa ia ke mau maʻu, ko e kāpasa pē eni kuo ʻoatu maʻau ʻi he talavou ko eni, koeʻuhi ke meʻa fononga pē ia te ne hulu ho hala he toenga hoʻo moʻui. Ko e taki ʻa mautolu, ko e taki kui pē, ka ko e taki ʻa e tokotaha, ko e taki lahi, te ne hulu e hala kotoa pē ki hoʻo moʻui. ʻIkai ke toe fakalōloa, ko ia tuku muʻa ke mau fakameʻite pē ke tau kaungā fiefia fakataha ʻo aʻusia e makamaile ʻo e taʻu 21 kuo ʻofa ʻEiki atu. Mālō. Fakamālō ki he Potungāue Talavou, mālō ʻaupito siʻomou poupou, pea mo e tokoni ʻoku fai he ʻaho ko eni. Hoko atu ko eni ko e tauʻolunga ia ʻa e tuliki ʻAmelika, ʻe hoko mai ʻa Monika, ʻe hoko mai ʻa e fanga tamai ʻa Koliniasi. Mālō. ʻOku ou kole pē ke u fakatulou atu, tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau maʻunga, ʻa foki ki he faifekau pule, kau mai faifekau mālōlō, kau faifekau, kau foki ki he taʻahine birthday, kau mai fahu, pea mo kimoutolu hono kotoa, pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, kae ʻatā ke u fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni. Ko e tauʻolunga eni ʻa e tuliki ʻAmelika ʻo Nukunuku. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku lave ai, ko e tuʻu ʻa e tuliki ʻAmelika ʻi Nukunuku. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, ko e ʻaho ni ʻoku fakakakato ai ʻi Nuʻusila ʻa e uike fakamahuʻingaʻi ai ʻa e lea fakatonga. Pea mo hono kaveinga, ko e fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. Pea ʻoku ou fakafetaʻi Vanessa, Kaiala, kuo hoko ʻa e polokalama, kuo fai ai ʻa e fiefia, ko e fakafetaʻi he hōifua lahi ʻa e ʻOtua kiate koe, ʻo kakato hotau 21, ke tau mamata ai ki hono fakafōtunga mai hono fakakoloa ʻo Aotearoa ʻaki ʻa e tauhi fonua. ʻOfa lahi atu ki he fāmili ʻi he fakafōtunga e ʻaho. Mo e fakafetaʻi lahi ʻi he mau lele mai ʻo kau fakataha ʻi he mamata tonu hangē ko e tokoni ʻa e faifekau ke tau sio tonu, kae ke tau lau mei ha tohi ʻa e ngaahi koloa ʻoku fakakoloa ʻaki ʻa e fāmili, ongo fāmili ʻi he feʻofoʻofani. ʻOfa lahi atu ki he fai fatongia ʻa e ngaahi faʻē tangata. Pea ʻikai ke u toe fakalōloa. Vanessa Taiala, ko Meleane, Melaia Meleane Faʻasisila Paea, fakafofonga e fānau mei he tuliki ʻAmelika. Ko ʻetau nofo ʻi Nukunuku, ko e kaungāʻapi eni ʻo ʻAmelia. Fehangahangai pē ʻa ʻAmelia mo Tau, pea mo Meleane, pea mo Sēmisi Faʻasisila. Pea pehē ʻa e fotu ʻo e efiafi ni, Lilipeti, ʻofa lahi atu kiate koe. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi tekiteki Taiala, maʻu ʻe koe ia e meʻa kotoa. ʻOku ou fakakaukau ko e hā nai ha kiʻi ʻaonga e kiʻi tekiteki ko eni ʻa e tuliki ʻAmelika. ʻAlu muʻa mo ia ʻo fakahoko ʻaki haʻo ako kakau. Haʻo kiʻi lēsoni ako kakau. Ko e hā fua ʻenau fakafuofua ke u haʻu fakahoko. Fakapapauʻi ʻaupito ʻoku ke poto he kakau. Pea ko e kiʻi ako kakau ko ia, ke fakahoko pē muʻa ki Vaipaha. Ko e kiʻi tuʻunga, ʻoku ʻi ai e kiʻi fuʻu hangale hanga hake ki Vaimahanga. Hoʻo mālōlō pē hoʻo ako kakau, mālōlō ki he kiʻi tuʻunga ko ē. Ko e feʻunga ia e fakafōtunga, fakafofonga atu ʻa Tuʻitupou, kaeʻumaʻā Tolokana, ko e kau taki ʻo e tuliki ʻAmelika, Tolokana Pulupulu, naʻa ʻi heni, pea ko e ʻofa lahi atu kiate koe, mo e talamonū, kau fakataha, pea mo e ongo fāmili. Hangē ko e faʻa fakahua ʻoku faʻa fai ʻe Lilipeti he meʻa Nukunuku. Ko ʻOneʻone pē te ne lava. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō. ki he tauʻolunga Monika, pea hoko atu ai fakatamai ʻa Koli. Hoko mai ʻa e tauʻolunga Peni pea mo ʻAnau, ʻEka Lavinia pea mo Soni. Hoko atu leva ai ʻa Suzanne. Mālō. Ka ko ia ʻi he Taiala, ʻikai ke ʻi ai haʻamau meʻa maʻu. Ko e fāmili masiva ʻa e kau Vavaʻu. Ko e meʻa pē ʻoku maʻu he kau Vavaʻu, ko e lālanga pē. Ka ko ia ʻi ʻAtu pē kiʻi ngaahi loʻakau ko ena ke faliki ʻaki ho fale kā, ke tuʻu ai ho meʻalele. ʻIkai ke ʻi ai haʻamau meʻa maʻu. Ko e kiʻi motuʻi lālanga pē ʻa e kau Vavaʻu. ʻOmai ke faliki ʻaki ho fale kā, ke tuʻu ai ho kiʻi meʻalele. Fakamālō atu ki he fānau ʻa ʻAmelia. Ko ia ko hoʻomou tauhi naʻe fai kia Monika, naʻe ʻikai ke ngata pē ʻia Monika. Naʻe tau ai au aʻu ki he siʻisiʻi taha. Ko e fefine ʻofa ʻa ʻAmelia. Ka mo naʻe lau, fetongi ʻaki e ʻofa e ʻofa. Ka ko ia eni mau lele mai, Taiala. Ko homo kiʻi tokoua pē. Ko e fakamofua atu ko e haʻu ʻo hui, ka faʻiteliha he pale ʻo tamai tau. ʻaupito. Pea ko eni ko e fanga tamai ia, fanga tamai ʻa Koliniasi, ʻoku hoko mai heni, ʻe Hokota Peni mo ʻAnau, Lavinia pea mo Soni Matalave, fāmili Fono, hokohoko atu ai, Sūseni mai. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē muʻa he talaʻofa kuo ʻoatu ʻi he houa ko eni. Ka tapu moʻoku ke fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻa mo taʻeʻiloa ko eni. Ko e kiʻi fatongia ʻo e efiafi ni, ko e kiʻi tauʻolunga ia ʻa e fanga tamai, ʻa e tamai ʻa Koliniasi. Ko e fānau naʻe toko 10, ʻoku ʻi ai e valu tangata, pea mo e ua fefine. Ko e lahi taha, ko Fisitalia Manoa. Pea ko e ongo ua fefine ko ia ko Fisitalia Manoa mo Mele ʻIpangai. Pea ʻoku ʻi ai ai mo e fanga tamai ʻe toko valu. Pea ko e efiafi ni, Taiala, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua. He tamai ʻana ʻe puli. Fanga kui ia ko eni naʻe taʻeʻiloa. Pea moʻoni e lau hala he fika mo e lau konga. Kae fakafetaʻi, ko e fanga tamai ko eni, naʻa nau uho atu pē ʻenau fua kavenga, ʻo fai fatongia ʻi he siasi. Ka ʻi he efiafi ni, Taiala, ʻoku ʻomi atu pē ia e kotoa ʻo e loto mo e moʻui. Hangē ko e fakatalanoa kuo fai he ʻaposetolo ʻene fakalotolahi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ke fai ki ai ha ʻofa. Ko e meʻa pē ke fai ko e ʻofa. Taiala, ko e ʻaho ni ia, ko e fanga tamai masiva, ʻikai ke ʻilonga ia ha meʻa. Ka ʻomai ai pē ʻa e pōpoaki ʻa e ʻofa mo e talamonū. He talangofua kuo ke fai he ʻaho ni ki hoʻo tamai kae ʻumaʻā hoʻo faʻē. Langilangiʻia ai mo e fanga tamai taʻeʻiloa ko eni. Pea ʻoku pōpoaki atu he ʻaho ni, Taiala, ʻa e fakamoʻoni ʻa e talanoa ʻa e poto. Ko e matamata lelei mo e hoihoifua. Ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke tau falala ki ai. Ka ʻoku tala mai ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko ia ia ke fai hono fakamālōʻia. Taiala, tuku pē muʻa ke fai fatongia atu hoʻo fanga kui ʻi he ʻaho ni ke fai hoʻo fakalāngilangi. He taumaiā ia ʻoku puli ko e fanga kui ʻoku masiva. Hala ha meʻa ia ʻe maʻu, ko e ʻofa pē. Ko e taʻahine tauʻolunga ʻi he efiafi ni, ko e mokopuna ia ʻo Mele ʻIpangai. Ke ne fai pē ha fakameʻite maʻau he ʻaho ni, ke fakalāngilangiʻi ʻaki e talangofua kuo ke fai. Ka ʻoku ou kole pē ki he taʻahine tauʻolunga ke lava atu ai kiʻi sila tola 1000 ko ē. Taiala, fai atu haʻo laulaunoa. Ka ko e kiʻi tuʻunga e tauʻolunga, ʻoatu pē ia Peti. Faliki ʻaki hoʻo meʻalele. Ko e ngataʻanga pē ia ʻa e talanoa kuo fai he fanga kui masiva ʻi he ʻaho ni. Leveleva e malanga kae fai muʻa ha kiʻi fakameʻite ʻo e ʻaho. Mālō atu, mālō ʻaupito e ʻofa. Hoko atu ki he tauʻolunga ʻa Peni pea mo ʻAnau, mo taimi ē. Hoko mai ai ʻa Lavinia mo Soni Matalave, mālō. Ko u kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku ʻaofaki atu mei muʻa ni. Pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Kae ʻatā e kiʻi faingamālie ko eni ke fai e kiʻi fatongia masiva. Ko e ʻaho ni mo e kiʻi fatongia masiva ko eni, ʻoku fai pē ia koeʻuhi ko e taʻahine birthday ʻo e ʻaho ko eni. Vanessa Taiala Feinga Meilani Tautuaʻa. ʻOatu ʻaki mo e ʻofa lahi ʻiate au, kae ʻumaʻā e tamasiʻi ko Peni Lolohea. Ka teʻeki ke fai e kiʻi fatongia, ʻoku ou tala atu pē ke fakahoko atu e kiʻi finemotuʻa masiva ko ē. Ko hoku hingoa ko ʻAnau Lolohea, ka ʻoku ou takai fala ki he hala holopeka. Tamasiʻi ko Penisimani Lolohea. Pea taʻahine Vanessa ko e taʻahine tauʻolunga, ko e kiʻi ʻofefine pē ko hoku tehina, ko e ʻofefine ʻeku faʻē tangata. Pea ʻoku ou kole pē Vanessa ke ke kātaki ʻo meʻa mai. Ko e ivi ʻoku ʻikai ke siaʻa, ʻikai ke maʻu ha meʻa feʻunga pea mo ho lāngilangi mo e ʻaho ko eni, mo e tauhi tama ʻoku fai ʻe hoʻo tamai mo hoʻo faʻē maʻau. ʻOku ou kole atu ke ʻoatu e kiʻi tekiteki ko eni ke ʻai ʻaki haʻo kapaini, ke fai ʻaki haʻo fatongia mo haʻo launoa ki ho ngaahi maheni. Fatongia ko eni ʻoku ʻi ai e ʻofa lahi atu mo e ʻofa mavahe kia Taina. Siʻi kei maʻu ha hono sea ʻi he ʻaho ko eni. Pea ko e kiʻi tuʻunga, neongo pē ʻene matafaikehe naʻe lau ʻe he kaumeʻa ko ē, ka ʻoku ou kole pē ke ʻave pē ia maʻa e faʻē Fāʻele ke fakakakato atu ʻaki ha ngaahi fatongia ʻoku fai mei mui. Kae tuku ā kae tā homau fasi ka mau faiva mo fakameʻite he ʻaho ko eni. Ko ia, toe ʻofa. fānau, fakamālō kia ʻAnau, ko lau mai mei ʻAositelēlia kau ki he ʻaho ko ē. Ko e taimi ko eni, ko e kia Lavinia pea mo Soni Matalaki. Mālō ʻaupito. Hello. Tapu e ʻOtua Māfimafi. Ko ia ʻaho kuo fotu ʻe Sihova, ʻo hakahaka ai mo fakafiefia. ʻOua mo Sihova, ʻene fakamoʻui koe. ʻOua mo Sihova, ʻene fakamonūʻia koe. Ko ia pē mau talamonū kiate kimoutolu, mo e fale ʻo Sihova. Happy birthday. Ko e ʻaho mo hono ʻuhinga, ko e ʻaho lotu mo fakafetaʻi. Tuʻunga e Maʻasi ʻi he haʻofanga ni. Ko e talamonū ē ʻoku mau fakahoko atu, neongo ʻoku ʻikai ke lava mai ke hina ʻo toe kamani. ʻOatu e fakamālō ki hoʻo faʻē Lilipeti. Mālō muʻa hoʻo manatua, manatua e fāmili hoʻo tamai, Siaosi Peini. Ko e first cousin ia ʻo ʻemau tamai. Ka mālō atu, mālō e manatu ki he tupuʻanga. Happy birthday. ʻOku ʻi ai e meʻa ia maʻu, ko e kiʻi momo kuo tō mai he ʻaho ni. ʻOua naʻa momoi, ko siʻomau ngātahi. ʻOatu fakaʻosi pē kiʻi lave ko eni. Ko e kiʻi manatu melie eni ki hoʻo ongo tamai ko ē ʻoku ʻi heni he ʻaho ni. Peesi eni ʻo e 60 tupu, ofiofi mai ki he 70. Ko Liniasi pea mo Takivalu, Tautuaʻa. Ongo tamai ko eni faʻa pāʻia ʻe au, taimi ʻoku faʻa ʻalu atu ai ki honau ʻapi, he naʻa ku kaungāmeʻa ofi ʻaupito mo hona taʻokete ko Moana Tautuaʻa. Pea ʻoku ʻikai ngalo ʻiate au e ʻofa ʻa e ongo mātuʻa ko eni kiate au ʻi he taimi naʻa ku kiʻi ʻaʻahi atu ai honau ʻapi. Pea taimi naʻa ma fakataha ai mo e taʻokete ko eni. Sai, ke mou ʻilo naʻe ʻi ai pē kiʻi peni naʻe tohitohi. Kau ngata hē, kau kole muʻa ki he meʻa lea, tukuʻi mai ha kiʻi fasi, mau kau pē mo e fiefia e ʻaho, ʻofa atu ʻaupito. ʻIo, ke lava mai taʻahine taʻohonga. Ko e taha pē ni kau. mai he fiefia ʻaho ko eni. Hoko atu eni fāmili Fono. Taimi eni fāmili Fono. ʻE hoko mai ʻa Susan Kole. ʻE hoko mai leva ai ʻa ʻAivi Teihi Siʻisiʻi. Mālō. Toe fakatulou atu pē mo e haʻapaʻanga ʻEiki. Kae tuku mai muʻa ha faingamālie maʻa e fanga carpet man ko ē ʻa Lilipeti. Takitaha pē ʻo ʻilo hono tuʻunga he ʻaho ko eni. Vanessa Taiala ʻofeina ʻi muli. ʻOku hounga ki he fānau ʻa e fanga faʻifaʻitangata ʻa Peti. ʻA e ʻofa pea mo e ʻofa veiikitanga ʻoku fai mai ʻe homau veiki tangata kiate kimautolu. ʻO mau lave he ngaahi ʻaho ko ē. Ko ʻene fānau ʻa ʻAfa. Fānau ʻa Moʻale Fīnau, fānau ʻa Sione Tuluka, fānau ʻa Mōsese, fānau ʻa Uai, kau ai ke ngalo ai ʻa e fānau ʻa Taufaʻina. Mo e fanga mokopuna, mo e kātoa e fanga mokopuna Fono, ʻoku mau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ko e ʻuhinga pē, ko e lāngilangi mo e poupou ki hoʻo faʻē. Masiva homau nima. Ke maʻu ha kiʻi meʻa ke fakafofonga atu ʻemau ʻofa. Ko ena pē hoʻo kiʻi totongi pasi. Ke maʻu ʻe koe e meʻa kotoa, hoʻo faʻē mo hoʻo tamai. Ko ena pē hoʻo kiʻi totongi pasi. Maʻu ʻe he fāmili Fono ko e tola pē taha. Ke fai ʻaki ho fatongia, ko e mātuʻa. DJ, taaʻi mai fasi, ʻofa atu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, tau tuʻu fakataha ʻi he efiafi ko eni ke tau viki hono huafa ki he māʻolunga taha. Fakatapu atu ki he kau taulaʻeiki, pea fakatapu ki he taʻahine fahu ʻo e ʻaho. Tapu kia Taina. Pea fakatapu ki he taʻahine ʻoku makatuʻunga ai ʻetau fakatahataha mai ʻi he ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Kae ʻatā ke fakahoko atu e kiʻi fatongia fakameʻite ʻo e houa ko eni. ʻA e ongo kiʻi tamaiki ko eni ko Susan mo Hala, Jordan ʻoku nau ʻi heni ʻe Taiala. Ke kaungā kau fakataha mo koe ʻi he fiefia. Koeʻuhi ko e ope mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua fakaʻinasi ʻaki koe ʻi he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa ia ke mau fotu mai ʻaki. Kae tuku pē ki he Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova ke ne fakahoko atu ʻemau ʻofa. Pea mo e kiʻi tekiteki ʻoku ʻi he ʻulu ʻo Susan ke kātaki meʻa mai ʻo toʻo atu ke kumi atu ʻaki haʻo foʻi lole pe ko e utu ʻaki hoʻo meʻalele. Pea mo ʻemau ʻofa lahi atu kiate koe mo e talamonū atu ke kau mai ʻa Sihova ʻi hoʻo fononga ʻoku fai, kae pehē ki hoʻo ongo mātuʻa foki. ʻOfa lahi atu, kae kole atu muʻa ki he DJ ke tā mai e fasi e kiʻi taʻahine ko eni mei he hala Ueʻikaitau, Paki mo e Toʻi, Kolo Kakala, ke fai atu haʻane fakafiefia he efiafi ko eni. ʻOfa lahi atu. faitā. Taimi ko eni ko e tauʻolunga ʻa Ivy, Ivy Junior, Ivy Teini Siʻi. Pea ko ia pē maʻu ʻene tauʻolunga pea fakahoko mai, tau meimei ʻosi. Ko e taimi eni ʻo Nena. Mālō, haʻu ʻa Ivy, ka toki hoko mai ʻa Nena. Hoko mai ai ʻa Kathleen ʻi tuʻa ʻo ʻAna, mālō. Oi. Ai, ta ko ke lava ko ta lupa. Ke piki te loto. Fakatulou atu ki he talamalu ʻo e fonua pea mo e lotu. Pea ʻoku ou fakamolemole atu. ʻOku ou tui kuo māʻuloloa e efiafi fakakoloa ko eni. Ka ko hono mahuʻinga ʻa e moʻui talangofua ʻa Taiala ʻoku talitali ai. Ka ʻi ai ha meʻa moʻua. Tuku pē muʻa Taiala ke mau tā pē mo laka. Telia e feohiʻanga pea mo hono anga. Ko e tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga ia ʻa e fānau ʻa e tuʻunga vaʻe ʻa Taiala, tamasiʻi ko Monti Matakaiongo. Tamasiʻi ko Monti Peini, kae ʻumaʻā siʻene fānau. Taiala, ka ʻi ai ha meʻa moʻua. Mau fakamoʻoni ʻa e hoko eni, ko e ʻOtua moʻui ʻoku tau lotu ki ai, pea kuo ano melie ʻa e meʻa kotoa pē ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ko e kiʻi tekiteki ʻo Ivy, kae ʻumaʻā e tuʻunga ko eni. Ko e tauvala tauʻolunga ʻo Ivy, ko e Kietonga Fatufā. Ko e koloa ko eni, kae ʻumaʻā e tekiteki ʻo Ivy, ʻoatu pē ia ke faʻiteliha ki ai. Taiala, ka ʻoku ʻikai feʻunga, ʻoatu ʻa e faʻē ʻa Ivy, ʻo ke faʻiteliha ki ai. Fakamālō atu pē, mālō e fakalāngilangi. Lave ai e faʻētangata ko eni, kae ʻumaʻā siʻene fānau. Neongo ʻoku ʻikai ke nau kau he lau. Tuku pē muʻa mai faingamālie ko eni Taiala. Mai taʻahine ko Ivy Royal Victoria Peini, kae ʻumaʻā taʻahine, kae ʻumaʻā Monti Kalosi, ke nau fai ha fakafiefia maʻau he efiafi fakakoloa ko eni, tuʻa ʻofa atu. ʻOku ou kole atu Taiala, meʻa mai ʻo faʻiteliha e ʻulu e taʻahine tauʻolunga, ʻo huʻi hono tekiteki, tuʻa ʻofa atu. Ko e taimi eni tauʻolunga ʻanenai. ʻO, hoko mai Moana, mālō ʻaupito Moana. Mālō. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi ʻenau aofaki. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi fiefia. Taʻahine Taiala, ʻoku ke ʻosi hanga pē ʻo lave. ʻOku ʻikai ke poto au he lea. ʻOku ʻikai ke sai mo ʻeku ako. Ko e meʻa pē ʻoku ou lava ko e fiefia pē. ʻE, taʻu lahi hoʻo fononga, pea naʻe ʻikai ke hao e faingataʻa. Ka ko e ʻuhinga naʻa ke fili ʻa Sīsū Kalaisi, ke ne taki hoʻo fononga ko ē ʻoku ke aʻu lelei ai ki he ʻaho ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou kole au he efiafi ni, ko e fua kumi pē koe ki he ʻEiki, ʻo lava ke toa ai. Ke lava ai ke ʻofa ki ho kaungāʻapi, hangē pē ko hoʻo ʻofa kiate koe, ke u lave mo au he ʻofa ko ia, he ko au ko e fakaʻofa taha pē ʻa Maʻaukolo. Ka ʻoku ke talavou taha pē ʻo hoko mai kiate au Fakaʻaukolo. Ka ko e ʻaho ni, ko e ʻaho pē ia fiefia. ʻOku tuʻu pē koe ko e fiefia ʻataʻatā. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ko ē maʻu, ko e fiefia. Fakamālō atu e talangofua. Fakamālō atu Koliniasi pea Kapeti. Tau fānau lelei, tau fiefia kotoa pē. Ka ko e kole ki he taʻahine mei he Ngalukilo, kātaki ʻo ʻunuʻunu mai. ʻUnuʻunu mai. Ko e meʻa ni naʻa ku fili ai koe. Ko e meʻa pē ni ʻoku ʻunu mai ki muʻa. Ko e kiʻi tuʻanga ʻo e tauʻolunga Taiala. Tuku atu pē ia ki he pākingi ko ena ʻi tuʻa ko ena homou ʻapi ke pākingi ai hoʻomou meʻalele he taimi ʻaho. Pea ʻoku teʻeki ke fai tauʻolunga, ʻoku kole atu ke ke kātaki mai ʻo toʻo atu e kiʻi tekiteki ko eni ke ʻai ʻaki haʻo foʻi lēmani ke ke fakamokomoko ʻaki he ngaahi ʻaho ko eni. Mālō, DJ, ko mau pē au. Ko e fineʻeiki eni ko hono taimi. Nena? Ngali maʻu ange ai. ʻŌ, ʻio. Mālō. Tau meimei ʻosi, mau toe pē ha ua, taʻeʻalu e ua, ka tau lava. Mālō. Ka ko e kole ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kotoa kuo ʻosi hono aofaki. Ka ʻatā mo au ke fai atu ʻa e kiʻi fakameʻite ko eni. ʻOku ou fie kau pē, fiefia Taiala, ʻo aʻusia. ʻOsi tala atu. Ko au pē hoʻo kui ʻoku kei laumālie. Pea kuo hangē ko e fakakata kuo fai, kuo ʻave ʻa e kau lelei mo e kau lalahi, ka tuku mai au. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē fatongia ke fai. Ko ʻemau tuʻu foki naʻa mau toko hiva. ʻOsi e ono kimuʻa, teʻeki ai ke ʻi ai ha 70, taha ia ʻe aʻu 70. Ua kimui, ko e meʻa tatau. Ko au pē fika fitu, ʻoku ou kei moʻui. Pea ʻoku ou tui pē ko e fika fakaʻotua. He ko e fitu ʻo e ʻaho, ke tāpui maʻa e ʻOtua. ʻAho ʻe ono, fai ai hoʻo nafa keke. Ko hono fitu ʻo e ʻaho, tāpui ia maʻa Sihova. Pea neongo pē ko ʻetau ʻi he fonua muli ni, kuo puli ʻa e ʻaho ia ko ia. Ka fakafetaʻi ʻoku ʻi ai pē niʻihi ʻa tautolu, tau kei tauhi pē ʻa e molumalu ʻo e Sāpate. Pea tau fakafetaʻi pē he fakamoʻui kitautolu ke fai ha meʻa. Tau fakaʻamu pē ke taau, ke ʻaonga ʻene fuʻu ʻofa mai kia tautolu. Ko e kiʻi taʻalunga pea ko ui e tamasiʻi taʻalunga ia ko Hola ia. Pea pehē ke ʻai atu pea ʻe au, he naʻe ʻikai ke fai taʻe malu leka. Pea ko Hola ia. Ko e kiʻi tekiteki Mele, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e fiefia pē, tau kau he lau, lau he kau, mo kau vaha mai hoʻo ʻofa. ʻIsi pē te o tai. Ko e tuʻunga taʻalunga ko ua mo kumi, ʻa fiake, fuetaka toka 10. Mo e kato teu, mo hono tuʻunga. Fua ke atu pē maʻau, fai ʻaki haʻo talanoa, fai ke atu ʻaki ho peito, ko e fakafetaʻi pē, ko e lava mai he ʻaho ko eni. Ka tā mo ha fasi pē ko e kei lava ko ā taʻalunga pē kai, kae ʻai pē ke fakakakato fatongia. Mele kātaki mai ʻato ki tekiteki. Ko e kiʻi tekiteki ʻikai ke lava ha meʻa ʻau, lahi pē ho paʻanga ʻau. Ka ko e ʻoatu pē, ʻai ʻaki ha kiʻi foʻi sokoleti, ke meʻa atu mo ia ki ʻAmelika, ko ʻUlopu. Tā pē ha fasi ʻo taʻalunga pē. ʻOua te siko. Pehē ange mai. fangu malingi ʻi vahaʻa kolo, te ngangatu ʻo ʻalahaʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai he moto, ka faingataʻa pe faingofua, ʻAhapai tuʻu hoʻo tai. Tulou atu pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ai he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi kamata ʻaki ʻetau kātoanga fiefia ʻa e ʻaho taʻu 21 ʻo Taiala, kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e kiʻi fatongia fakaʻosi, meimei ʻosi. Pea ko e kiʻi fatongia ko eni ʻoku ngali pē ko e kiʻi ongo siʻisiʻi. Ko e taua fakaʻosi ko e foʻi malala mo e vaʻa toume ʻa e taʻahine birthday. Pea ʻasinga ʻena siʻisiʻi, mo e siʻi hona ivi, mo ʻena toe hafekasi, ʻoku tuʻunga ai ʻa e fakafōtunga ʻo e ʻaho ko eni. Ko e taʻalunga hoko, ko e taʻalunga pē ia ʻa e siʻisiʻi taha, ko e Filipaini, pea ʻoku ʻikai ke poto ia he taʻalunga, ko e konga tupenu pē Taiala ʻoku maʻu. Pea ko e taʻalunga ʻa e tama Haʻamoa, ko Filipe, ko e vaʻa malala ia ʻa e taʻahine tauʻolunga. Pea ko e kiʻi ongo finemui naʻe fakapuna mai mei Haʻamoa, ko e kau Kene Samoa, ʻoku ʻamanaki ke nau haʻu ko Vesilia, Jennifer, ko Vesia, ko e ʻofefine lahi ʻa Filipe. Ko Jennifer, ko e taʻahine Filipaine ia, Filipino. Ko e ʻofefine tokotaha pē ia ʻa Māketi. Pea ko e pele ko ena Lilipeti lahi, ʻoku hingoa pē ia ko Lilipeti. Ka Lilipeti siʻisiʻi. ʻOku lolotonga ʻai e fasi, ko e kiʻi taʻahine ʻoku ʻofa lahi taha ai ʻa Lilipeti lahi. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ʻe Taiala ka siʻisiʻi ʻa e pale tamaiki tauʻolunga ko eni, ʻoatu nautolu fakatau, ʻo fakalahi ʻaki hoʻo fiemaʻu, ko e kiʻi veve ʻoku tuku, ʻo fakaʻamu ʻe Taʻahine Taiala ke fai ʻaki hoʻo fetuku ki hoʻo tamasiʻi kaumeʻa. Pea ko e pale ko ē, ʻoku fakaʻamu ke ke hui pē koe ʻo fakapale ʻaki e faʻē ho kaumeʻa. Pea ka siʻisiʻi ʻoatu kātoa fakafaʻē tangata ʻo fakatau, ke ke faʻiteliha ai koe pē mālō. Ka tā mai fasi me Haʻamoa. He ko Filipe mo ʻAlifeleti, ʻoku tonu pē honau vaʻe vavevave. Fakamālō ki he kau Haʻamoa ko eni ʻoku nau ō mo tokoni mo kau he fakafiefia ʻaho ni. ʻOku ou tui ko ʻetau pasi fakaʻosi eni, pea ʻoku tāpuni ia he lahi taha ko ia ʻamautolu. Tālunga ʻa e Puloka, pea fakahoko atu eni ʻe ʻofefine Meleʻana Puloka. Mālō. Fakamolemole atu. ʻOku māʻulalo e matanga. Fakamolemole atu faifekau. Kae ʻumaʻā e fahu. Siʻi kāinga mei he siasi. Ngaahi maheni, mo e fāmili kotoa pē. ʻOku māʻulalo e ʻaho ia ka fakamolemole naʻa ku ʻoatu. Fakaikiiki tama ko ē. Ka tuʻunga pē he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai. Fakakoloa ki he uike ko ē. Ka ko e ke tau ke ne ui kimoutolu. ʻE mou ongosia he nofo he fale ni. Fuʻu konga loloa ko ē. Fakamālō atu. Fakaʻatuʻi. Fakamālō atu. He teu tama kuo mou fai. Te tau kau ai fakafetaʻi ʻa ko ē. Fakaʻamu ke tau tuku ʻaki. Fakafofonga e fakamālō kia Taiana. ʻE ʻoua ʻa ke tau fiefia pehē he ʻaho ko ē. Ka fakafofonga ko eni ʻo e fakamālō. He ʻaloʻofa ʻoku fai ʻe he ʻOtua, pea fakahā mai moutolu ʻi hoʻomou nofo ʻi heni ʻo fuoloa he ʻaho ni. ʻE fakafoki pē ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi ki hotau ʻEiki. ʻE lāngilangi pē ʻa e ʻOtua he kiʻi foaki, mo e loto ʻoku fai ʻaki ʻa e foaki. Kehe pē, ʻoua naʻa toe ʻi ai ha ʻOtua ʻo laka hake ʻia ʻAtonai Sihova. Ko e kiʻi tālunga Meleʻana ʻe malanga fai he efiafi ni ko e faʻu pē ia. Pea mo e fakafasi. Pea mo hono fakahaka mo hono puloka. Pea ko e kei heni ʻa e Valingi Haʻangana ʻi fai ʻa e fakalaulaunoa ki ai. ʻA ko koe. Fakamolemole faifekau. Ko e kiʻi tekiteki. ʻOatu pē naʻa ʻaonga atu ki he mokopuna. Mālō ʻaupito tuʻa ʻofa. Mālō ʻaupito, fakamālō lahi atu. Siʻomou kei nofoʻi mai e fakaʻosiʻosi ʻetau polokalama he efiafi ni. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku lahi e ngaahi fatongia, ka ko hoʻomou nofoʻi mai ke fakaʻosi ʻetau polokalama, mou hounga ʻaupito kiate kimautolu. Ko ʻetau hoko atu ki he lea ʻa e fefine ʻaho ke ʻoatu ha fakamālō lahi, hoʻomou ʻofa lahi, pea mo e fakalāngilangi ʻo kakato ʻetau fiefia he efiafi ko eni, pea ka hili ia, te u ʻoange pē ha kiʻi miniti ʻe ua pē ʻa e tangataʻeiki Koliniasi ke fai atu ha fakamālō, pea toki fakafoki ki he tangataʻeiki faifekau. Mālō ʻaupito. Hello, everyone. I know it's so late, but I'll try to keep it short. There is just so many people to thank for today. But I just wanna first off and say thanks to our Lord for making this day happen. Throughout the preparations, it was very stressful, but yet deserving of, like, my parents being able to manage everything, and down to just all the family members that are sitting here. I just wanna thank our faifekaus. Mālō hoʻomou tauhi fakalaumālie ʻetau ʻaho ni. Just thank you to your guys' hoa as well for being here as well. I wanna thank my dad's side, the Kaumānoas. Thank you for being here today. And to Sele as well, I know he's not here right now, but I really do appreciate you guys being here. Also, I wanna say thank you to my dad's brothers, Takivalu from America and Ben Hea from Tonga. Thank you two for being here. And, sorry. And just sharing this moment with me. And I wanna thank my one and only auntie, Mele Vaka. Thank you, and to your kids as well, Elizabeth and Richard Vaka. Thank you guys so much for everything that you guys have done. I wanna also thank your husband, Fakaosi, as well. I know he's in America looking after Mitzi, but I just wanna send my love to him as well. I know his heart's here. I just wanna thank the other kau folaus, Monica from Vavaʻu. Thank you so much for being here and being able to travel that far to come to the Kiwi land. I hope you enjoyed your time here. I also wanna thank Tuinavai and their family. Thank you so much for being here. It's very special to me to see you guys being able to make it today. And wanna thank my mom's side. I know you guys did so much for this event to happen. To my second mamas, Vi, Gefi, Anna, Moana, and all of you guys who actually helped out with helping Mum as well. And of course, Ivy and her kids. Thank you guys for having to do our table at the back there, that beautiful table. I do appreciate all that hard work. I know it was a very busy month for you guys, and I do appreciate it. I wanna thank the Tuliki ʻAmelika. Thank you so much for all coming today. I do enjoy having you guys here. And it's always fun having you guys to join this celebration with me. Also, the youth. I know most of them are not here right now, but I do wanna thank Va and Mumui and Ofa Manase. Thank you guys so much for being great leaders for our youth and being able to make it out for this evening. I wanna thank my friends. A special thank you to my friends from Auckland Uni. Oh my gosh, it's just so great to always see you guys around, and just thank you for making your time to come here and for all the love that you guys give in the uni. I know it's always stressful being in that environment, but I'm glad you guys came here to celebrate a bit. And to my Otago Uni friends. Thank you guys for making it out here. I know it was very hard to make flights to come out here, and I do appreciate it. And just send my love to the rest that weren't here. We love you, Nessa. And yes, I love you guys too. And yeah. And a special thank you to Melevesi and Juliet. They put up, like, with me, with all the practices. They were the ones that punake my tauʻolunga tonight, and they also sang my entrance. I just wanna thank you two for all the things that you guys were doing for me throughout the past few weeks. And I know it was a tough time for the family, but I'm glad that you guys were able to spare some time for me. And now for the people who contributed to making this day beautiful as well, I wanna thank DJ Allen. Thank you for making time to come out here to be my DJ today. Just thank you for playing great music, keeping everyone entertained. And to Pauline and Maria, and Marie, sorry, our decorators for this evening. I hope you guys enjoyed all the decorations. These are the two that actually put in a lot of hard work last night to create this beautiful scene. And also to Jazz, who was the one that baked my cakes tonight as well. Just thank you for all that time you guys spent on this many cakes. And to Paula Moimoi Latu, thank you so much. I know your schedule's very busy, and I just appreciate that you're able to make it for this very night. And a very special thank you to my faʻē hookies, my pālangi uncles, who I was so shocked that they will do this for me. ʻIo, those guys. Thank you so much. When I heard that you guys were able to do this, I was very pleased and very shocked as well. But thank you so much for doing this for tonight. I appreciate you guys. And sorry guys, there's just so many people to thank. I wanna thank Mele from Tauranga. Thank you so much for ngaohi my teunga tauʻolunga. It was very beautiful, and I do appreciate all that hard work you put into creating that. I wanna lastly thank my own family, to my brothers, Mani and Takio. Thank you so much for putting up with me as a sister. I always get the card of, "Oh my gosh, she's like the only girl, she gets everything." And they're like always with me sometimes. But I do wanna thank you too, especially 'cause you guys have done so much for me behind the scenes while everyone else was running around doing things on their own. You guys were able to manage with all the puʻis that I should have had. So I do thank you two brothers for everything you guys do. I love you guys, and oh, and to my mum and dad, thank you two so much for doing what I wanted for this birthday. I'm a fakahela girl, honestly, and these two have put in so much work to make this birthday happen, and I just wanna say that I hope I've made you guys proud, and that I do appreciate what you guys did tonight and just any other day. And thank you to everyone. Thank you, each and every one of you, for coming out today. I enjoyed looking out to all your guys' beautiful faces. I'm sorry if I did not mention you guys in my speech. But I do appreciate everyone being here, and I hope you guys enjoyed your night. And yeah, ko ia pē, mālō. Mālō ʻaupito. Ko e fakamālō ē kuo fai ʻe he fefine ko eni. Neongo e faifekau, ʻikai ke fakasiʻisiʻi ʻa e ʻaho ke ʻoatu fakataha ʻa maua e fakamālō kiate kimoutolu. Ko e moʻoni pē fuʻu lōloa e ʻaho. Lea ʻoku fai ke fai fakamālō, ko e lea pehē ʻoku hounga kiate kimaua, mo e fānau, mo e fefine ko eni. ʻA e ʻofa, ʻa homou tuku homou taimi, ʻa homou lava mai, ke tau kau fakataha he fakafiefia ʻo e ʻaho, pea ʻoku ou tui naʻe fuʻu fiefia ʻaupito. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ia ki ha tuʻunga pehē, ka ko e tuku pē ia kiate kimoutolu, ʻoku ʻofa, mo fie kau, mo e kiʻi kaunanga ko eni he ʻaho ni. Ko e fakamālō kotoa kuo fai atu he taimi ko eni. Fakamālō atu. Meʻa kotoa pē, ʻoku ou tui pē naʻa mou fiefia. ʻOku ou tui pē, fakamolemole atu, kapau naʻa mou fiekaia, fakamolemole ange au ki motuʻa, ka ʻiloa pē, nima vaivai. Ka tuku pē ke kau ki he ʻEiki ke ne fakakakato atu ʻa e ngaahi fakamālō meiate kimaua, mo e fāmili ko eni. ʻA e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lava fakamālō ia. Fakamālō, ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa, mo e fāmili, pehē ki he maheni pē, tuʻa ʻi he ʻofa atu, tuʻa leva laka tawana. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua. Tapu ki he Taʻahine ko Naʻeho, Vanessa. Pea ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki e ngaahi fakatapu kotoa pē, ʻo ke fakakakato ʻi he fatongia ʻo e houa. Kau he lea ko eni kuo fakafofongaʻi atu ʻa e kau faifekau, Togia Tele, talamai kau faifekau, kei fuata lahi ʻa e fonua mo e kau setuata, pea tefito ki he kāingalotu ko eni, Tuʻinga Papai Mangere. Ka ʻoku ou tui ʻe fiemālie pē matakali, ke fakafofongaʻi kotoa ai pē kitautolu ʻetau fakafetaʻi, ʻetau fakamālō he ʻaho ni kia Vanessa. Ko e meʻa fakafiefia ʻa e talangofua Vanessa. Ko e koloa ia ʻoku ne hanga fakafiefia kimautolu kātoa, kātoa he ʻaho ni. Ko hoʻo talangofua. Ko e fefine fakaʻofoʻofa koe. Fakaʻofoʻofa hoʻo talangofua. Fakaʻofoʻofa hoʻo ʻulungaanga. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau mamata ki ai he ʻaho ni, ʻoku fakaʻofoʻofa. Ko ia, ʻoku mālō lahi ʻaupito. Ko e konga lahi ʻo e fakaʻofoʻofa ko ia ai, ʻoku ʻaʻau pē ia. ʻI ai e konga fakaʻofoʻofa ko ia, ko Poliniasi, pea mo ʻIlipeti. Ko e taina, ko e fahu, ko e motuʻa, mo e fāmili. pē ki ai, mo e siasi, mo e ngaahi fāmili maheni ʻoku nau ʻi heni. Ka ko e konga lahi taha pē ia ʻo hoʻo fakaʻofoʻofa, ko koe pē ia. Ko e tauhi koe ke tuʻutuʻuni kiate koe, ʻo ke tali e ngaahi poupou mo e akonaki kotoa pē kuo fou atu kiate koe. Pea kuo ke tuʻutuʻuni ʻo ngaohi e ʻū meʻa ko ia ke hoko ko e fefine, ko e kiʻi taʻahine poapoa. ʻO hangē ko e ʻuhinga ia ko ē. ʻUhinga ia ʻoku lahi ai. ʻUhinga ia ʻoku fakafiefia ai. Ko ʻemau fie ō mai ke kau fakataha he fakapoʻuli. Ko Vanessa, ko e kiʻi taʻahine tauʻatāina. Ko ia, ʻoku mālō lahi ʻaupito kiate koe. ʻOku mālō atu ʻa Kuini, ʻa Māmī. ʻOku mālō atu ki he fahu, he ʻulumotuʻa. Naʻe polo mai ta mo ia. Pea ʻoku ou tui pē mo e kau folau mo e ngaahi feituʻu kotoa, kotoa ia, Vanessa. Ko ʻemau ō ki he fakamoʻoni, ko ʻemau fiefia ki he fakaʻofoʻofa, ko e tauhi ko ē ki ai ʻo aʻu eni ki hotau ʻo pulumata. ʻIo, naʻa pau naʻe talangataʻa. ʻO ko e vaeua pē meʻa pē toe kiʻi tokosiʻi ange. Pē fai ko ha kātoa mai pē ʻikai. Ka ko e ʻuhi ko hoʻo talangofua. Ka ke tauhi koe ki he ngaahi tuʻutuʻuni hoʻo mātuʻa, fāmili. ʻO ke pukepuke koe ʻe koe ke aʻusia e ʻaho ni. ʻOku ke kei fakaʻofoʻofa. Ko e taimi tatau ʻemau fiefia. Ko ia, ʻoku fakatauange pē ke ʻoua naʻa ke tukuange ʻa e ʻū koloa lelei. Ko koe pē ke mau ala mate tupuʻa atu pē. Naʻe talangofua ki heʻene mātuʻa. Naʻe tuitala kia Taina. Naʻe pehē, naʻe te mau ala fai atu pē ʻa e ʻū meʻa. Ka ko koe tokotaha pē ʻoku ke ʻilo ʻa hono moʻoni. ʻA ia ʻoku tuʻunga ai e fiefia ʻo e ʻaho ni. Tuʻunga ai hoʻo fakaʻofoʻofa ʻi he ʻaho ni. Pea ko ʻeku kole pē ia, puke ia. Puke ʻū meʻa ko ia. Tauhi ia. Pea ke hoko ia ko ho leʻoleʻo māfana ʻi hoʻo fononga ʻoku fai ʻi he taimi. Naʻe fakaʻatā e kī ko eni ʻanenai ko. Ka naʻa nau lea, ko e kī, ko e tauʻatāina mo e hā, ngaahi matapā ke fakaava. Ka ʻoku ou fakamanatu atu kiate koe, ko e matapā ʻoku ava ʻo hū atu ki tuʻa, mo hū mai ki loto. Ko e matapā, ko ʻene ava pē hū atu, ʻoku ʻatā mo e meʻa ko ē ki tuʻa ke hū mai. Ke hū mai. Pea ko ia. Kuo ʻoatu e kī, ke fai hoʻo tauʻatāina. Ke matapā kotoa pē ke fakaava. Tukuange meʻa ʻoku ke loto ke tukuange ki tuʻa, pea filifili meʻa ko ē ke hū mai ki loto. Koeʻuhi ke kei fakaʻofoʻofa pē ʻa Vanessa, ʻo hangē ko ia ʻoku tau fakamoʻoni ki ai ʻi he ʻaho ni. Naʻe ʻi ai e folofola ʻa Sīsū, ko e fakaʻamu ke mou maʻu e moʻui, ka ke mou maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Talaʻofa ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. Vanessa, naʻa ku haʻu ke ke maʻu e moʻui, ka ke ke maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. Ko e folofola ʻa Sīsū. Ka ko e ke ʻuhinga ʻa Sīsū ia, heʻene folofola ko ia, ki he ngaahi meʻa fakalaumālie. ʻIkai. ʻUhinga ʻa Sīsū ia heʻene folofola ko ia ha meʻa pē. Ha meʻa lelei. Fiemaʻu e koloa, ʻe ʻatu ʻo ʻoatu. Fiemaʻu e poto, ʻe ʻatu ʻo lahi ʻaupito. Fiemaʻu e melino, ʻe ʻatu ʻo lahi ʻaupito. ʻOku ʻikai e foaki ka siʻisiʻi e feituʻu. Ko ʻene talaʻofa ko eni ʻoku fai atu kiate koe, ʻe ʻoatu ke lahi ʻaupito. ʻE lava ai pē ʻa Koleniasi ia ai mo ʻElipeti. ʻE lava ai pē mo Taina ia ai. ʻE lava ai pē Fahuʻi ia ai mo Ulumotuʻa. Tau lava kotoa pē kitautolu ia ai. ʻOku anga pē e talaʻofa ia ʻoku fai mai ʻe Sīsū kiate kitautolu. ʻE lahi ʻaupito. Ko e tala monū ia ʻoku fai atu kiate koe. Fakaʻosi ʻaki e kiʻi lea ko eni. ʻE vini vāfoko. Tau ki koe vāpia. Tala monū atu, talaʻofa atu. ʻOku ke maʻu e lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻA ia ʻoku talaʻofa ki ai ʻa Sīsū. ʻOku mālō atu ʻaupito. Hoʻo mātuʻa, kāinga, fāmili, ʻa ia kotoa pē, ʻoku mālō atu. Kotoa, kotoa pē, mou meʻa mai, kotoa pē taki ʻOtua. Tau kaungā fakamoʻoni, he ʻofa kuo ne fai, ke kaungā fai. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea, tala monū, fakamolemole atu. Kapau ʻoku tō ha taha, ʻoku kakato ʻe he ʻOtua, ko e Tokaimaʻananga. Mālō. Veesi pē taha, Meli, ʻoku tau ia Sihova, ko ia veesi pē taha. Lotu ia ʻoku mau pehē atu, ʻoi au he ʻofa ʻa e ʻAfio. Ka tuʻunga ʻi he ʻaho ni. Taʻu ʻe 21 ko ē, ʻoi au ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfio. Talangofua, angalelei, fakaʻofoʻofa, ʻoi au ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfio. Ongo mātuʻa, ko Liniasi mo ʻElipeti. Ko Fineʻeiki Taina. ʻA e Fahu, ʻa e ʻulumotuʻa. ʻOi au. Kau mai kimautolu kotoa pē, mau ʻafea e houa ko eni ʻo kaungā fakafetaʻi mo fakamoʻoni he ʻofa ʻoku ke fakakofu ʻaki ʻa Vanessa he ʻaho ni. Taha ʻa e mau hiki. Ko ia pē, he ko e tala ia ʻa e folofola he kamataʻanga. Naʻe ngaohi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻOi au ē, fakaʻofoʻofa, fakafetaʻi. ʻĪmisi ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻoku ngāue ʻa e ʻaho ni. Ko e ʻuhi ko e kaunanga. Fakafetaʻi. Fakamālō atu. Fiefia kotoa pē ʻa e ʻaho ni. ʻA e fuʻu mahu. Mo e fiefia. Mo e malimali. Mo e fakafetaʻi. Mo e koloa lelei kotoa pē kuo lilingi. ʻOi au ʻa e ʻofa. ʻa e ʻAfiona. Hanga ʻo fakafofonga mai, fakatapui ʻa Kaunanga ni kae ʻumaʻā ʻene malu, taina kae ʻumaʻā e fāmili, fakatapui fakataha mo Mamoui, ʻi he ngāueʻaki kimautolu, lolotonga fai ki he kahaʻu. Tali ʻa e lotu mo e fakakakato ʻemau pū. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko e ʻOtua, ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fai kimautolu kotoa pē, ʻo na hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō atu, ko e DJ, fakamolemole kuo tuli ʻaki e polokalama ʻe taha. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakaʻosi ʻaki e kiʻi fakamālō e kau ngāue e fale ni. Fakamālō lahi atu. They went beyond the normal arrangement. So we are very grateful and we thank you, all the staff of the Alice Lee Event Centre, for putting up with us and all the favours. Thank you all. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē hoʻomou meʻa mai. Tauange ke mou maʻu ha loto hangamālie, teuteu ke tali e folofola. Mālō, ʻofa lahi atu. Pena ke haka distract ko e faitā. Lele takai holo. Oh, all good. Masi, ke te loi, ē? Mālō. Can I come with you? Mele Taiala. Mele Amelia Kau. Special request for you for Amelia. Amelia Mufanga. Wow, are you going to another event? Oh, okay. Yeah. Oh, okay. Sister, very beautiful, very nice. That's the point. I love you. ʻIo, ʻio. ʻO mālohi lava mai. Sakanena. Taʻofi Nukunuku, ē? ʻO, ʻo, ʻo.